Mae Cangen gyntaf, erioed Cymdeithas Adeiladu Ecology wedi agor yma yn Porth, Rhondda Taf. Mae hyn yn mynd yn erbyn y llif diweddar sydd wedi gweld y banciau mawr yn garol y strydoedd mawr yn achosi pob math o broblemau i busnesau bach, pobl sy'n gwell delio efo arian parod neu cash ac i pobl sydd ddim yn hoffi delio efo arian ar-lein. Cangen y Porth yw Cangen cyntaf erioed Ecology. Maen nhw'n cwmni sydd yn gwreiddio yn dod o Yorkshire ond sydd wedi penderfynu adeiladu yma yng Nghymru. Bydd hwn yn caniatáu cymorth wyneb i wyneb am 6,000 o'r pobl sydd yn byw yma yn Porth. Roedd y banc olaf cae yma yn 2017. Really excited to be here in Hannah Street in Porth to support the community and to support the local village as well, and the High Street, and of course Ecology Build Society. This is its first branch, so we're really excited to going forward. Mae hon yn da am Porth. I think it's a great idea to have branches and to replace all that we've lost here. So it'll be ideal for people who live in the community. Mi fydd ecology yn cynnig gwasanaeth cynilo arferol, benthyciadau i fusnesau lleol a chymunedol a hefyd morgeisi. Mae'r gangen hefyd yn cynnwys lle cymunedol pwrpasol sydd ar gael i grwpiau lleol ei ddefnyddio am dim i gynnal gweithgareddau a ddigwyddiadau. Tybed felly, a bydd y gwasanaeth newydd yma yn adnewyddu'r stryd fawr a bancio. Dyma Ben Roberts, y Cymro, Porth, y Rhondda.